Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъармгӕнӕн сезоны размӕ электрон хызты объекттӕ иууылдӕр райстой цӕттӕдзинады паспорттӕ. Уый тыххӕй электрон тыхӕй ӕфсадыны ӕдасдзинады фӕдыл штабы ӕмбырды фехъусын кодта цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майран. В том числе это ПАО ФСК, это Северокавказское предприятие магистральных электрических сетей, ПАО «Руссети Северный Кавказ», Беслан-Энерго, РЖД и Оборонэнерго. В том же три организации получили это через наш штаб: Просвет, Ампер и Алания Энергосеть. И ГУП. Мы знаем, что и два генерирующих, две генерирующие организации, это Русгидро и Юг Энерго. На территории нашей республики также газом, поставкой газа занимается «Газпром» газораспределение Владикавказ и «Газпром» Трансгаз Ставрополь. Все идет нормально, в нормальном режиме. Ӕмбырды ма ныхас цыд дзуапдӕттӕг организациты фиддонтӕ ӕххӕст кӕныны фарстайыл дӕр. Куыстуат «Владсток»-ы хӕс у 180 милуан сомӕй фылдӕр. Горӕты хъармдӕттӕг хызӕгтӕ хӕсджын сты 226 милуан сомӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав профилон министрадмӕ фӕсидт фарста аиуварс кӕнынмӕ фӕкӕсын. Ныхас ма цыд зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг ӕмӕ донивылдты рӕстӕгмӕ цӕттӕдзинадыл. Ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ивгъуыд азы фӕззыгон рӕстӕг нысангонд ӕрцыд 84 бынаты, зынгсирвӕзтӕй тӕссаг кӕм у, ахӕмтӕ. Сӕ иумӕйаг фӕзуат 166 гектары. Се хсӕн хъӕууон хӕдзарады зӕххытӕ дӕр. Фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕг хъӕды фонд нӕ фӕкъахыр. Суададжы, Рассветы, Кировы хъӕуы, Хӕтӕлдоны, Хӕзныдоны, Хъӕдгӕроны ныффидар кодтой цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ. Техникон ӕгъдауӕй дон уромӕн гӕрзтӕ иумӕйагӕй айвӕзтой 16 000 метрыл. Просьба Главному управлению Министерства чрезвычайных ситуаций по Республике Северная Осетия, Алания, Министерству природных ресурсов и экологии, руководителям ресурсоснабжающих организаций, администрациям местного самоуправления обеспечить подготовку к паводковому и пожароопасному периоду, провести совместные учения с приказом Минэнерго Российской Федерации от 14.01.2021 года под номером 5.